Amma, af hverju sagðir mér ekki fyrr? Ég vildi fá að vita af hverju þessu öskubakki með páfagauk var á borðinu. Þá sagðir mér að einu sinni var vindlaversmiðja í Köln með nafninu Papafúti. Ég hugsaði með mér Amma, af hverju sagðurðu mér ekki? Ég búin að vera að reykja þennan óþverra sem kamel er. Og sagði þú að stríðið, það byrjaði svo fljótt. Stríðið það var eitthvað sem þú vissir ekki hvað var Einar minn. Ég sagði Amma, Abbe, þú kannast mitt mjög að dótt sprechen. Ég hugsaði með mér, það ekki rétt, en vindlaversmiðjan, hún hvarf, þeir settu sprengju beint á borðið, inn á skrifstofu, það kviknaði öllu, hún hvarf, amma, komdu og segðu, segðu mig meira, ég vil bara fá, amma. Amma, amma, af hverju hvarf vinnslaversmiðjan? Er hún bara farin, er hún farin og bara páfagaukur eftir? Og öskubakka, kramin, kramin, amma. Amma, hvar er vindillinn, hans langa var?